Iwi kei te wahapū o Te Whanganui-ā-Tara tā mātou karere a Jasmine Pearson e tatari mai ana. Jasmine, e aha ana te aha i kona? Oh, ko tērā Pōneke e mōhio ana te katoa he makariri, kei te pupuhi te hau, engari ahakoa tērā kei te whakapiki te whakari, te wairua whakarikarika ki tēnei moka o te motu. Āko ake nei ka tīmata ngā mahi whakangahau ki runga ātamira, kei muri i ahau ko te mata pāpāho, ā, ka whaka, whakaatuhia mai te whakatūwheratanga a te whitu karaka. Ka rawe Jasmine, tēnā koe mō ēnā whakamārama. Hoi anō rā, Paora, tū mamao te āhua nei e hihiri ana te motu, e rite ana hoki te katoa o tātou ki te ngahau. Ā, me kī, koinā, i ngā wāhi katoa, i ngā moka katoa o Aotearoa, tērā te, te kitenga, me kī, ā, i runga anō i te mōhiotanga, koinei tētahi take kāre i tino kitea rawatia i roto i Aotearoa nei, nō reira e tika ana kia whakanuia e tātou katoa i Aotearoa tēnei kaupapa, ā, kia, hei tohu maumahara, me kī, ā, mō ngā rā ki tua, me kī. Te whakapuaretanga o te whakataetae nei ki roto o te papa tākaro o Maungawhau a te pō nei, Paora, He aha ngā mahi kei te mahi ā taua wā? Oh, he mahi ātaahua aua mahi rā, kāre au te wātea ki te whāki atu ki te... Me whāki mai koe, me whāki. E hia ana te iwi ki te mōhio? Well, kua tino, me, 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 kia, me whakautu pēnei i ahau. Kua whai wā, tino whai wāhi tō tātou iwi Māori, ki tino whai wāhi ētahi o ngā whetū pīataata o te ao Māori ki roto i taua mahi rā, ā, he mahi ātaahua e hoa, ka kitea e te pīriona tāngata. Pīriona tāngata, pīriona tāngata.